Алагиры нывыл кӕнынц ӕхсӕнадон бынӕттӕ ӕмӕ хӕдзӕртты кӕртытӕ. Уый федералон проекты фӕлгӕты. Ныртӕккӕ уал цалдӕр уынгмӕ базылдысты, фӕлӕ куыстытӕ цӕуынц дарддӕр. Фидӕны цы бынӕттӕ ӕрцӕудзысты аивгонд, уый цӕрджытӕ ӕвзарынц сӕхӕдӕг. Хъӕлӕс кӕнынӕн интернет арӕзт ӕрцыд сӕрмагонд платформӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Сывӕллӕттӕн стыр фӕзуат, сыгъдӕг уӕлдӕфӕй улӕфынӕн замманайы аив бынат. Районы цӕрджытӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, ам фӕлладуадзӕн бынат кӕд фӕзындзӕн, уымӕ. Ам мӕнӕ дуканитӕ уыди, столовый дзы уыди, уӕлӕ лесхозӕн. Уый фӕстӕ уже фехӕлдтой сӕ уыдон, куы нал хъуыдысты, уӕд ӕмӕ дзы сарӕзтой, мӕнӕ ацы бӕлӕстӕ ныссагътой. Ӕмӕ мӕнӕ куыд парк афтӕ уыди. Гараживӕдгонд уыдысты сеткӕй, фӕлӕ уый дӕр фехӕлдтой. Ӕмӕ дзы фос, фос дзы ривӕд кодтой. Хуыцауы фӕндӕй рӕсугъддӕр уыдзӕни уӕдӕ, бацархайой. Ацы аз программӕмӕ гӕсгӕ Алагиры районы базылдысты аст ӕхсӕнадон бынатмӕ ӕмӕ 10 бирӕуӕладзыгон хӕдзары кӕртмӕ. Ӕхсӕнадон цыппар фӕзуаты ма Алагиры районы ӕнхъӕлмӕ кӕсынц сӕ рацарӕзтмӕ. Ныртӕккӕ куыстытӕ цӕуынц Цӕлыккаты номыл уынджы. Хетӕгкаты Къостайы номыл уынджы хӕдзары кӕрт та ныридӕгӕн йӕ хуыз скалдта. Ног асфальт дзы байтыдтой, бандӕттӕ ногтӕй баивтой. Стӕм Алагиры Цаликовой уынджы скверы. Ам цӕуы куыстытӕ, цалцӕгкӕнинаг куыстытӕ. Программӕмӕ гӕсгӕ федералон формирование современной городской среды, зӕгъгӕ. Программӕйы вӕрд ӕрцыди дыууӕ площадкӕйы. Уыдзӕни спортивон, иннӕ та сывӕллӕттӕн детский площадка. Хъӕлӕс кӕнынӕн арӕзт ӕрцыд иу федералон платформӕ. Хъӕлӕс кӕныны рӕстӕг райдайдзӕн дыууын ӕхсӕзӕм апрелы ӕмӕ ахӕсдзӕн ӕртынӕм майы онг. Схъӕлӕс кӕныны бар уыдзӕн, 14 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыдонӕй се ппӕтӕн дӕр. Ныртӕккӕ дзы куыстытӕ фесты бӕлӕстӕ калыныл, корчевкӕйы куыстыты ӕмӕ территори планировкӕгонд ӕрцыди ӕмӕ дарддӕр уыдзӕнис куыстытӕ основани вӕрыны ӕмӕ бордюртӕ ӕмӕ поребриктыл. Хуыздӕр фӕзуатыл нымад цы бынат ӕрцӕудзӕн, уый аразгӕ у цӕрджытӕн сӕхицӕй. Хъӕлӕстӕм гӕсгӕ суынаффӕ кӕндзысты, хуыздӕр цы фӕзуатмӕ хъӕуы базилын, уый. Схъӕлӕс кӕнӕн ис ӕппӕт районтӕй 90 ӕхсӕнадон бынатыл. Ахсджиагдӕрыл нымад кӕцы рцӕуа, уымӕ базилдзысты 2012 азы. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дзукъаты Эллада, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.